Malawi Today. Habari mpango wafakari, habari muna yafakari, watawa kufotera. breaking news ya Malawi kulikose kumene muli ndithu breaking news kutsiku lalero kunthawi yakumasana kuno breaking news pakale pano tikunena pano ndithu Lazarus Makafi chakwera ndi Richard Chimwendo Banda aitanitsa meeting ndithu yofusa ndithu akufusa unena kuti kodi wamuimbira Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM ni ndani kufotokoza kunena kuti OC wakunsanje wagwidwa ndi ma ballot paper wamudziwitsa zimene zini ndani Comrade Ntanyiwa. Ndeti kunena pano pali meeting ndithu imene yaitanitsidwa ya emergency imene kuchitika pakali pano ndithu ku State House. Tikunena pano ndithu meeting imene ili nkati nde Amalawi mukhale chero pompano ndithu Comrade Ntanyiwa akhala kubweretsa ndithu in detail china chilichonse kukudziwitsani chimene chikuchitika mu dziko lathu, china chilichonse chakisisi, china chilichonse chimene chikuchitika mu dziko lathu zachisisi zokuzana ndi mavoti amene wawo amene akuchitika lachiwiriyo, zokuzana kubera MCP kaya kupanga chani. Mukhale ready ndithu pompano ndithu Comrade Ntanyiwa akhala kubwera ndithu ndi program kukudziwitsani Amalawi china chilichonse, palibe chimene chitakhale chobisira. Tikunena pano ndithu Richard Chimwendo Banda panopo wafufuma kwambiri ndithu akuwakalipira anthu ndithu kunena kuti kodi wapanga zimene zini ndani kumuimbira Comrade Ntanyiwa kumudziwitsa nkhani imene kuti ayiulutse pa Limpopo FM. Muli ndine DJ Chitunda all the way from Zambia. Zambiri zikubwera ndithu pompano ndithu Ntanyiwa ndithu akhala akulowa ndithu kufotokozerani china chilichonse chimene chikuchitika chachisisi mu dziko lija la Malawi, zokhuzana ndi mavoti athu, zokhuzana ndi MCP kufuna kubera ndithu mavoti ndithu. Pano tikunena pano ndithu kwa votiratu ndithu achakwera ndithu ndi Richard Chimwendo akufufuza kuti kodi amene ayimba phone ni ndani muimbira Comrade Ntanyiwa kuti nkhani imene iululike ndithu mu dziko lino la Malawi. Ndithu ayaluka kwambiri ndithu malingana kutsatira kugwidwa kwa OC uja wakunsanje ndi ma ballot paper amene wagwidwa nawo dzulo usiku, atatenga ndithu maboksi atatu wapita nawo. Sitikudziwa kuti wapita nawo kuti kumankhani ndi imeneyo ndithu ndipo achipani cha DPP azipani zonse ku Malawi ndithu khalani busy ndithu kufufuza kuti kodi chikuchitika ndi chati. Tikunena pano ku State House kuli meeting, koma pompano Ntanyiwa ndithu akhala kubweretsa nkhani imene iyi ndithu kufotokozerani Amalawi china chilichonse mmene zikukhalira, mmene akambirana, mmene china chilichonse mmene chakhalira akhala kufotokozerani. Ine nangokufuna kungobweretserani ka short speech kunena kuti ndithu muzikhala ndithu mukudziwa kunena kuti kodi dziko lathu likuyenda bwanji, komanso kuti Limpopo ikupanga chani. Limpopo ili pa ground ikugwira ntchito ndipo sikugona 24 hours. Tikutero pa Limpopo FM. Munayi ndine DJ Chitunda. Habari mufesi wafakari, habari musatu yafakari, watala nkubwira ukazaona nkango ukukuwa kumaso kwa pepo wazungulira siwa kuti nkango ukudwala chifukwa chani kwape yosakupa ukazaona ng'ona